Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 17 tarík Februari 2025, cómbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. 900-or uore Ruáingaré Éngsingór ziyólottún liyanér aikkáp. Arkanor Mondu cóorór Ruáinga ókkolóre din din perecani di thiañ usúl gorér Mog bagiye. Arkan raijjot dórmo ókkolór azazi diya asé hoói Mog bagir elan. Borma Indiyar mocra decór hálhaliyót. Hóboror tofsil. 2016-2017 máde Arkanor wotoni decóitta Ruáinga musolman ókkolóre Bormar hókumotor torfóttun jenosaid zulum gorónor zoriya 10 lákor uore Ruáinga ókkol Bangladecór zobinor uore sára loi 7 lákor uore Ruáinga ókkol Arkanot baki asé dé Ruáingar uore yó din bodin ocánti ókkol óiyoré aiyédde yíanolla bóli Malaysia, Thailand zaibolla kucíc gorédde Ruáinga ókkolóre militari kaunsilor torfóttun gereftari goijjé dé eçé 900-or uore Ruáinga ókkol Éngsingór ziyólot accíl dé ítararé aikkafor uzu 16 tarík biínnar thaimor máde liyanédde yíanoré militari hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. 936 zon Ruáinga ókkolóre militari kaunsilor torfóttun liyanédde eçé bútore morotfuain 584 zonoddú, beçiyain 267 zonoddú, gurafuain 67 zon dé yíanoré yó PPNM or torfóttuno elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana taráre hon mossúl loiyóre aikkafor máde liyanédde yían buzá nozar hoiyóre yó Rengumor uggúa báfa sinta gorí aiyé elan gorí aiyédde yíanor fúañt yíana Ruáinga íinoré ki cántir torof loi azad gorí diyé dé náki militari hamot gólaiyóre Ruáinga ókkolór uore ocánti aibólla militarittún kucíc gorédde yían cántir torof loi buzá nozar hoiyóre yó elano gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana din din Ruáinga ókkol Arkanor zobinor uore perecani yó asé. Kessú Ruáinga Éngsingór ziyólot accíl, ítararé aikkafor máde hon mossúl loi aikkafot liyaicce yían becá báfa sinta gorá foredde ekkán hotá hoiyóre yó báfa sinta gorí aiyé elan goríyoré aiccé. 15 tarík Februari 2025-or hálotor máde Éngsingór ziyólor máde lawakar endilla zimmadar ókkol zaiyóre talac gorí baade taráre aikkafor máde wafes liyaicce dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana Ruáingaré ódode embassy card dedde yíanoré yó Arkanottún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkanor wotoni decóitta Ruáinga musolman ókkolóre aijó foijjonto hókumotor torfóttuno aijó embassy card dedde óile Ruáinga ókkolór azazi Arkanot nái dé nái, Rengumot foijjonto azazi dahá nozar hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkanot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé din din Ruáingar uore perecani mosibot ókkol diyóre aiyédde yó asé. Arkanor Mondu cóorot asé dé Cólaka dó Hawar Bil hóde yíanor rasta ókkol baníbolla bóli din din Mog bagi ókkolé Ruáinga ókkolóre borazuri gorá ham ókkol gorá badde yíanoré Mondu cóorottún elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana ekkán górottún 10,000 thiañ dóre thiañ yó diya foribó hoiyóre Mog bagir torfóttun ordar nelai diyé dé yíanor fúañt yíana ek dinor máde 50 zon foijjonto Ruáingare ham goríbolla bóli Mog bagir hátot di za foribó hoiyóre farar zimmadar ókkolór hañsé Mog bagiye elan ókkol goríyoré aiccé. Gurafuain foijjonto dóri dó burá manúic dóriyoré endilla ham ókkol gorá badde yíanoré yó Arkanottún becá becí perecanir sáte elan ókkol gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana din din Ruáinga ókkolór uore Arkanor zobinor uore ocánti ókkol diyóre aiyédde yíanor fúañt yíana gurafuain ókkolóre dó dhoóñr manúic ókkolóre dóri endilla ham ókkol gorá badde eçé fattór cíl ókkolóre dó báñga dedde yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Mog bagi ókkol áñça uçá goríbo, Ruáingattú rasta baní diya forer, endilla uggúa hotá asé né hoiyóre yó báfa sinta ókkol Arkanottún goríyoré aiyédde yó asé. Arkanor wotoni decóitta ókkolór uore din din e torikar zulum ókkol óiyoré aiyédde óile Ruáinga ókkol hoçé zai tákito hoiyóre yó Mondu elahar doccánor uore farar maincé elan ókkol goríyoré aiyér. Yían óiye dé The Arkan Express News report. Arkan raijjor máde dórmo ókkolór azazi asé hoói Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana Hindu dórmo uggúa ói giyé dé íbar máde yó Mog bagi ókkol cámil óiyoré ham gorí giyé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañt yíana Februari 14 taríkor hálotor máde yó musolmanor cóbe barat óiye dé íbar máde yó Mog bagi ókkol zaiyóre sát diyé hoiyóre Mog bagir hotá hoiyé zimmadar ókkolór torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañt yíana Februarir foóila 7tar hálotor madé yó Arkanor Mreú cóoror madé Kurani háfes ódde thaimor madé yó Mog bagi ókkol zaiyóre hálhaliyótore saiyóre bol diyé hoiyóre Mog bagir torfóttun ódde Mogor midiya ókkolóttun becá-becí elan ókkol goríyóre aiyér de yó asé. Arkan raijjot asé dé Islam dórmo maniya dó Hindu dórmo maniyar azazi ókkol asé hoiyóre yó elan ókkol din din Mog bagi ókkole goríyóre ailé yó Mog bagiye ar dhákottún Ruáingar uore becá perecani zulúm ókkol goríyóre aiyér de yó asé. 100 percentor madé 99 percent zulúm gorár, 1 percent dórmor azazi asé hoilé noóibo hoiyóre yó Arkanor Islam dórmo maniya musólman ódde Ruáingar torfóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé Arkan Press Media report. Bormá dó Indiyaye cócodorir babote boçé fúgga gorí aiccé dé yiánoré Februarir 15 tarikor hálotor madé elan goríyóre aiccé. Februarir 14 tarikor hálotot New Delhi hoóde éçe militari zimmadar Min Aung Hlaingor zimmadar ókkol Indiyat asé dé ítara loiyóre dó endilla Indiyar zimmadar loiyóre boiçókot mocra goijjé dé íbar madé kulor lasta bái dó fanir lasta báiyoré mal cis bis ókkol Bormáttun Indiya, Indiyattún Bormát lizai faribár babote mocra goijjé dé hoiyóre yó Indiyar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana dabai ucúd ódde keransi tel ódde ar endilla dana una oinno cis bis ókkol cócodorir goríbar babote mocra endilla redi óiye hoiyóre yó militarir hotá hoiyé zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé India Times report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.